ここで壊しますよね、ギリギリまで。そうですね、壊しますね。いいサイト入ります。うわ、このエスペランザのラークが大事だ。どうなるか。見に行くローキング、丁寧にクリアするエスペランザ。オペレーターか。少し難しいですね。上がってくるところはルオーキングが抑えました。ガレージ前からはエスペランザ。武器ちょっと変えたいですよね。ピンク、おお、打ち勝った。バックサイトはどうだ。抜けていった。スローフィールド。自らのスローフィールドを越えて時間ない。サイト前、バックサイトはどうだ。ただ C リンク、そしてバックサイトで固めている K1 e スポーツ。解除、ハーフ通した。正面ソードライン潰した。打ち勝った四隅手。 K1 e スポーツマッチポイント。 D, a phone, maybe? I hope you don't mind. But so, wanted. 確かにそうですね。痛い、死ぬ。いや、予選見てあれ多分遠距離から投げたんでしょうけど、確実にあれリテイクできないようになりましたね。すごいですね。びっくりしましたよ。だってシュワーンって今見て、剣こいつ体。面白い。ちょっと頭の理解が追いつけてないです。はい。未来の Well, it's nice to meet you. And I'm sorry to pry, but マッチポイントは any idea why you were floating down the river? What's the last thing you remember? チャンスコールファイヤー初の公式国際戦でマップ取得なるか。ガレージ前来た。ドア裏隠れているがソードライントレイルブレイザー強気な位置。おお、取った。一人取って帰れない。帰れなかった。ソードラインのカバーでワンプレイワンキルトレード。ローリングサンダーエスペランザ抜いた。隠れていたところ倒されました。4v3 早めに入っていく。ラブアキア横を取った。ただラキアアローで 2on3 正面どうだ。おー、こいつむずい。ソードライン頭打ち抜いた。銃持っとるけど途中で一発だけってあんま使えんよな。公式国際戦初マップ取得となりました。最後のフリック、えっぐいの出ましたね。えぐいの出ましたね。そんなそうない。素晴らしいプレーでした。 Oh, いいその時の you're an 仕事もうちょっ archaeologist? とひどくならんかな。 Then you'll definitely want to hear this. I don't know if it's exactly what you're looking for, but there are some ruins just behind you. Roman, I think. I need you to go in there and see if you can find a guy named Al for me. He went in there a few hours ago, and he hasn't come out. I've been freaking out, wondering if he's trapped or injured or worse. I would have gone in after him, but he made me promise to stay here, no matter what. There's no way I'm leaving without him, so I'm just kind of stuck here, waiting. What I mean is, I was hoping you wouldn't mind going in there to find him. If you can do that, I can get both of you back to civilization in my boat. Please? Oh, of course. Sorry, I don't mean to be pushy. I just... 丁寧でしたね。 What do you want to know? いや、そして Oh, there's not much to tell. Feels like I've spent my whole life in a dead-end job with an endless commute. 非常に楽しい Know what I mean? 1マップ目でしたね。 Oh, I'd rather not say if it's all the same to you. Look, if you really want to know all the tragic そう details, カメラ機 perhaps で I もうちょ can っとどう fill した you い。 in after you find Al. はい。 He's the guy who washed up on the riverbank not long before you did. I thought maybe you two knew each 体が other. I guess not. 体 But で maybe 見えへんな the と。 two of you can piece together what you're doing here. In any case, you'll like him, I'm sure. Once you find him, that is. お互い体力少ないですけど、最終的なキルは You really don't remember? We're in Italy. This river is the Tiber. Not much, really. But imagine what you might find in there.
priceless ancient artifacts. 第1マップ取ったのが Ow. K1 e スポーツとなりました。それでは What am I, an idiot? You could hike a long, long way in any direction and never find another soul. Trust me. Great. So you're ready to go look for Al? Are you serious? I just saved your life, and you can't do this one little thing for me. What kind of an Ugh. Look, if you won't do it for me, do it for yourself. You want to know what you're doing here, right? My hero. The entrance is just past those columns behind you. Oh, and he left this here. But I think you'll need it more than I will. Eh, ああ、ふざけんなくそ。もう、ブーツ行ってこいつ苦手や。ちょっと狙いやすいとこ着点にしてくれって。翼の付け根だけ弱点ってむずすぎるって。If you're reading this, it means I've discovered the entrance to an ancient Roman city hidden deep underground. Its existence is long forgotten, all knowledge of it lost, except... except in the Latin inscription here. It reads, "You who wish to enter the city, step forth and be judged. The virtuous shall be rewarded with eternal life in paradise. The wicked shall find themselves showered in gold, but in vain, for this shall be their final resting place." Could an underground city have remained a secret for all this time? Could people have survived down there, against the odds? Seems there's only one way to find out. If I'm not back in an hour, I'm somewhere on the other side. Consider this an invitation, or a warning. Al Worth.
To whoever reads this, I'm sorry you had to find me like this. And worse, that you'll suffer the same fate I did. I've spent a lifetime in this place, going around and around in circles, searching for a way out. The inscription was right. There is no way back. And here there are only two options: death, or that godforsaken doorway into the past. I made the mistake of stepping through it. I wanted to set things right, and I tried. I really tried. Whatever I did, it took me right back to the beginning. Don't make the same mistake. Better to end it all now, and find out what awaits you beyond that portal. Salve, friend. I'm Galerius. Mind telling me who you are and what you were doing in the Shrine of Proserpina? 2022チャンピオンズツアーイースタージャーラストサブスクオリファイヤー Day3 の模様をお届けいたします。さあということで2戦目、このまず K1 スポーツ対ダブルキャ agricultural goddess of springtime? となりました。 You're 改めて not 振り返って from around どうでした here, か are you? Oh, I see what you did there. Changing the subject like that. Nice try. But I'll ask again. Who 今 are まで you? ずっ What と were you こ doing う in ジャ the ンケン shrine? でグーとかチョキしか出してない。いきなりこうなんかパーを What? いきなりこ I'm う最後の方 speaking に出 Latin. してて You are too, Ah. although やった your や accent's a little りましたね。 strange. 失敗しても And 次は you've やる。 just done it やってみる again. っていう You're a 感じで sly one, aren't you? One more time. Who are you and what were you doing in that shrine? 意思を尊重した動きになりましたね。 Oh, is that right? Well, just make sure you don't get lost in any other sacred places you're not supposed to be. Can't have you disrespecting the gods by accident, can we now? But listen, most folks seem a bit 本当に confused もう when 試 they 合 get の終 here, 盤の but 方ですよね。ダークをし始め you た seem very lost, なんでキルジョイ and ここにいるんだ in ろう more ways キル than ジョイな one. んですよね。 So キルジョイだから let ちょ me っと不思 make 議だったん this ですよ。 nice and simple た for だ you. それで Live 通し by てね our 相 law 手の here, 隙をつ and い we'll て all get まあ along 一 just 度目は fine. エスペランザに止められてはしまったもの Not の2度目でし laws, っかりとね law. 通してっていうところで There's just one, the golden rule, and the punishment for breaking it's, well, ダブンキアの it's 方が kind of horrific. But our magistrate insists we take all newcomers to see him, so I guess I'll let him fill you in. So then, you coming? アビリティでも止まらない。 Follow ダ me. メージを When I first arrived, I なんなら couldn't believe リコンボルト上に刺してるのに壊さないチームあったね。ありましたね。なんでかなと思いながら見てたんですけど、でもそれだけもう映っても関係ない潰してやるぞみたいな、はい気持ちのがゆえのああいった行動なんでしょうね。だからアビリティでよくあるのがこう構えてて、あ止まった、はい取ろう、リポジショニングで、リテイク回転取ろうみたいなことができなくて、よしポジション取ろうと思ったらなんか目の前に5人ぐらいいるみたいなアビリティ入れたのになんでいるのみたいな感じの場面が結構あったんでしょうね。そうですね、確かに本当に固まって前に行ってたんで、ね、単純な人数差で勝っていた部分もあったかもしれませんね。 there were people 変わっ living たチー down ムですよ here. ね。だから本当 But 細かい as you can see, 差なのか we've もし got a れないですけ nice れど little も、そういっ community た now. 小さな差というところが大きな影 Only 響を与えて 23 of us at the moment, もう if you count the 3 who are missing. こういう No チー idea ム how, since nobody knows a way out. よくある定 But 番 it's で just これが big 決ま and る dark enough to get lost in if you're not careful. やっぱり普通のバロラントにな Won't っ you
going to introduce me to それ your が相手 handsome のスキ new ルを friend, 意表を Galerius? 使おうっていうのは Keep it in your loincloth, Aurelia. I'm taking him to see the magistrate. That pompous old bore won't be magistrate for much longer. そういうところで Anyone who なんか helps 相 vote 手 him との out 駆け today 引きを自分 drinks たち at の my 立ち回 bar りで for 変えて free いく tonight. しかも自分たちのペースに染めていくっていうのが I'd stay clear of it and her if I were you. 昨日はそれをノーセクションで封じましたけれども、今は別にDown on your right is our farm, where I grow all the food you'll ever want. As long as all you want is leek, cabbage, and wheat. 切れてないなっていうところがあって そうですね、なんかワンピックを許しませんでしたよね。 The bloodless shadows wander without flesh or ロングに bone. プレッシャーをかけなかったっていう Don't mind のが Livia. あったのかもしれません She けどね。 means well. She's そういった just ところ been in で a 対 bad 策 place since. も取れていたんですかね。と Well, か、you know, I don't know what 割 happened と to her. アグレッシブな Up 守り here 方 on your をし right なかった。 is the chasm. If you've まあ got a 勝負者 weapon, として it も belongs way down at the bottom. ショートのディフェンダー Up on your left is the forum, where you can visit the market or get yourself patched up in Lucretia's clinic in the shrine of セン Apollo. ターと Most of us have almost nothing, just what we had on us when we arrived, and what we've been able to make and scrounge up since. And this central plateau is where the magistrate and the other patricians live, so don't expect a warm welcome. ペースをちょっと崩されてしまって出待ちをするっていう姿勢が Take it easy, Horatius. I was just taking our new friend here to see the magistrate. Well, he's asked me to escort the newcomer personally. そして続く第2マップですが、こちらは You ダム better ア go ン with ギア him. が選択 Just したア remember, セットです。 they're not like you and me. Don't let them use 最 you. 後プレッシャー結構前になりますからね。そうなんですよ。 K1 自体が I said ここまで it'll take some getting used 得意としていない to. マップかなとは僕は思ってい Watching ま you, す。 farm boy. まあむしろまあ戦ってるかもなく不可もなくなのかもしれませんが My name's Horatius. Magistrate Sentius asked me to escort you 以 to 前 him プレイした personally. 構成 Follow は me, キレジョ please. イ、KO ジェット、アストラフェイドという情報がありましたが、 I expect the magistrate wants to 本 brief 当だい you ぶ about 前 the なの golden で、 rule. It shouldn't take too long. 戦うマップですから He's busy preparing for the election どう later いう today. 戦い方をしてくるのかというところちょっと未知数ですが、逆にダムアンキア The は only thing 自 you ら really 選 need 択 to した understand と right now 昨 is 日 the 一度クレ golden ジア rule. 軍戦で見せているんですよね。 Let me see if I can explain it this 多分 way. K1 When I was serving in the まあ Legion, そのナイ there ト was が a 何を mutiny 使うか brewing です in け one ど、 combo. KO って今すごく The legate こう in センターが charge 中心の存在だと wouldn't 思って waste い time finding the bad て、 apples ソードの among フェイド hundreds. は They just divided us into groups of 10. 使っていましたけれども、 Made us draw エ straws. ージェントピックプールもあると And 思う whoever ので drew the short straw had to be executed by the で、 other まあ nine. 今ではいつも通り Didn't ジェッ matter ト whether he'd done anything まあ wrong. キルジョイ寄せみたい先ほども使ってましたから、 One of us in 10割とこの would 編成 die で for the crimes of the 固まって collective. るんじゃないかなというふうに思いますね。なるほど。 We call it 戦い方 decimation. 自体はどうですかね。 That アセッ seems トっ like て rough 結構 justice to you. いろん You're な in for a なん rude か固 shock. まったものというよりかは割と Because そ the のシン golden プル色 rule が出やすいマップな is のかなというふう exactly に思い 10 ます times が worse. 割とね、 The magistrate can explain the rest. 出るところはこう Please up these stairs. そこから形を作っていこう。で、例えば、フェイドのブラウラーであったりとか、We're finally 0 ポイントで I assume you already know who もし I くは am. May I know スカイが入る your と name? ね、スカイのフラッシュとかで確認をしたりしますけれども、そこ A ら辺のこのメイン curious name. とワインまでのルー Actually, ト curious. を、 Excellent. 両方お互いでの But I アビリ digress. ティの当選でど I っ see ちが you 上 have 手 the かっていうの piercing が and astute eyes of a man of で great その後に learning. このセンターの We're アラウンド always happy to welcome another scholar to our little community. Equitia will be delighted to meet you, I'm sure. でやっぱりセンターをホールド Now, すること you're で probably より wondering こう why I summoned you, 足音が聞 and こえて I'll get to ただ that. キャップの But プレッシャーの後 first, に動きやすくなってい take く a look at this 割とこう誰かしらセンターでホールドすると動き A やすいのか secret な city と思います built で deep in the K1 に関 mountains してなんですけど many hundreds of まだ years 僕はしっかりアセントの試合っていうのは、中国リージョンではありましたけれども Indeed. まあ More 国際大会では見 importantly, てないので consider the miraculous community we've built here over the last 7 months. 22 complete strangers brought together by the fates, living and working それが together ブレード in スト our ップがあ own るラウンドな little のかエコ paradise. ラウンドなのか分かりませんけれども And in やっ all ぱりこ that のチェ time, ンバー入りの構 not 成 a にはでき single ないよう sin な has シーンを been 生かすの committed. がこのジェットコ No ースターですね fights, no theft, さあ nothing. エージェントセレクトです。 Have you ever witnessed something so extraordinary as a city without しばら sin? く出していないこのアセント。 Nor could I until I came here. But the reason for this miracle そうですね is as simple as it is terrifying. If even one person commits a sin here, every last one of us will die. まあそうかスカ You イ see, が入らない構 the 成が builders of this place, そう whoever で they すね were, left inscriptions warning
The many shall suffer for the sins of the one. From what we can gather, breaking the law here will anger the gods and provoke a terrible punishment. Like the curses of Medusa and Midas combined, turning us all to gold. We've come to call it the Golden Rule. It's extraordinary that we've survived as long as we have, and each day I grow more and more afraid that our time in the sun is almost up. And now it seems that day is finally here. All that matters is that somebody in this city is about to break the Golden Rule. Why else would Proserpina send you now? Unless you and I can stop them, our doom is assured. I know that's a lot to take in, and you look like you have questions. Please, ask away. An intelligent question. There was a good deal of debate about that in our first weeks here. Does it refer to crimes, or to some other ill-defined wrong? Of course, everyone agrees on the basics. No theft, no assault, and certainly no murder. But beyond that, it was more difficult to reach a consensus. What about lying, insulting someone, blasphemy, trespass, trying to escape, bribery, infidelity, suicide? As magistrate, I had to exercise leadership, and so I made a decision. We must uphold the laws of the Empire to a standard never before seen. And we must honor the peace of the gods, the sacred accord between the gods and the people of Rome. It is only by offering the gods the proper respect that we may prosper, as Rome has for centuries. 足が見えた。早めに破壊していきたい。上がってくるところソードラインを抑えた。 What are you talking about? The Empire is the most civilizing force in the known world. Rome is a beacon of light in the darkness. For 800 years she has borne great statesmen, philosophers, poets, artists, and engineers. We have comprehensive laws protecting the rights of our citizens, which have unified countless warring tribes all across the Mediterranean and beyond. Gallia to Judea. All our citizens are treated the same, regardless of the color of their skin or their sexual preference. Can you say the same? When our people are starving, they are given food rations, and when they are wronged, they have the right to bring the guilty party before the magistrate. Our laws forbid treason, murder, assault, rape, as well as theft and arson, and so on. No other civilization in the world is so advanced, and you have the hubris to call us barbaric. Are you talking about our practice of decimation? Of course. We could hardly unite all these warring tribes without a disciplined, formidable legion. Well, right now, you're a long, long way from home. I have made my pronouncement on the subject. Unfortunately, there are still those here who resist, whispering blasphemous and treasonous lies in the shadows. I will be keeping a close eye on them if I were. You see, in my search for a way to save my people, I learned of an ancient ritual to Proserpina, the goddess of the cycle of life. It's said to open a doorway in time, so that if the unthinkable happens, one person can pass through it and travel back to the past. And when I saw you arrive in a flash of light from the goddess's shrine, I knew that person was you. You don't belong in our time. 2,000 years? That is unfathomable. Please, tell me, in your time, what did you see? What had become of us? Of this city? I have imagined it, our downfall 1,000 times. But
It still breaks my heart to hear the truth あんまりこうキルジョイ A ってないですよ All ね I can tell you is that it's a ritual sacrifice to Proserpina. I stumbled across instructions. I have to recite a prayer, and of course, as with all rituals, some sacrifice is involved. Usually that means wine or food, or in some cases a live animal. In this case, the sacrifice is, well, the life of the person performing the ritual. I don't suppose you saw any sign of me in the future? しっかり警戒しますね。はい。センター詰めてきてクラッシュ合わせのジェットの運用 I っていう assume のをね、さっき喋ってましたけ that ど、 was me. はい。 If I'm forced to perform the ritual, it's going to cost me 次はもうないです everything. ね。 You'll try to make sure I don't need to use it. 警戒はしていたが人数が多かったダムアンキアエクシーがロー Well, キングを I 倒して suppose ワンオン that's 4です all I can ask for. ワインワンデルポイントでクリア Well, I believe you're in the best position to go around asking people questions. You're new here, and it'll seem perfectly normal. As for me, well, 打ち直したが it pains エ me ク to シーを say 抑 my えました attempts to impose order have not earned me 第 many 3ラウンドは friends. ダムアンキアが取り2対 I 1です fear I may not even remain magistrate after today's election. あと The people here would only treat my curiosity すごく with やってきそうです suspicion. ねああ、やってきそうです You ね。 shouldn't have that 先ほど problem. のその予選見てるラウン Unless, ドみ of たい course, で you すよ get ね off on the wrong な foot. んか一回失敗しても、まあいいトライだった。もう一回やろうぜっていうのは全然ありそうなんで、バイラウンドでもどっかでやってきそうですね。 Do you ever stare at a problem for so long that you can't see it for what it is? そうですね。 What's needed here is a fresh pair of eyes. はい The less I prejudice the あーこれキル independence ジョイ of の your 位置 A investigation, サイドに変えました P のオーディ運用がしたいからっていうのがあったんですね。なるほどマーケットにはないバディ if I understand Proserpina's ritual correctly, that problem should take care of ただマ itself. ーケット手前まで Let 取 me れた see の if は I ダムアン can キアです explain. それ If you manage to prevent the sin that breaks the golden rule, I won't need to bring you here. I won't create portal, and you will never be able to come here. 自分したら体力残り Thus, 1 you 削 have り切っ created た a paradox. If this occurs, you should be flung back to your own time, having changed the past for all of us. 味方からのカバーは一番最初のフラッシュ一つのみでしたただそれはナインバディなら倒せるだろうという信頼の So, 上です are you with me? 注目はラキアがただ A サイ Now, ド I need you to investigate the city, talk to everyone, help them if it'll win their 止まり trust. ました I authorize you to enter private homes and inspect possessions and ポートが破壊 documents, されたので unless, of エ course, スペ you're ランザの asked 存 to 在には leave. 気づいています Figure out who the いい感じ。 culprit is, and as soon as you have a name, come back and tell me immediately. ソードラインエクシー一 Oh, 人返 and したが one last ルオー thing. キングの If カバーに I よっ were て you, ラウンドを取 I'd ったのは start my テーマイン investigation ポーツで by す visiting Lucretia at the shrine of いや、 Apollo 今のシ in the リーズ forum. 返しは I 素晴ら heard しかった wailing です from there ね。 not 止まりました long ね ago. Seems like 継 something's 承 not right. 中にしっかり返せましたが、はいそれでもファーストブラッドからのダブルキル。ここはしびれましたね。いやそこ貫通で頭入れてそれだけ強かったら勝負したいです。 Oh, I wish Horatius would stop letting barbarians in here. What do you want? I'm Sentia, eldest daughter of the 前に飛び magistrate. 出してきたエスペ But ラン you'd ザ know さん that if you'd been invited in here and introduced ダブ properly. ルキル What are you doing in here? And why are you dressed like ナイ that? トリーチこれ前見えてた見えましたしかし Really? 抑えた I'd never have noticed, what with your flawless accent, appropriate attire, and impressive mastery of our customs. ローキング Now, remind me, ラッキーのカバー why で are す we having this 1ス conversation? トレートで 1v3 さすがにないところ Ugh, が知らない。 what is it with you people? You heard the rumor that my little sister escaped and figure I must know a way out too. ただ Is 先ほど that 取りました it? Well, that's just a stupid rumor. We have no idea what happened to Scintilla. I wish you mouth breathers would just 0ポイント leave me ア alone. ビリティが封じられたドロップ I don't know. Can you tell me how a person could have disappeared from a city with no exits and no crime? Was she snatched away by the harpies? まあいい
It was 3 weeks ago. We ate our evening meal together, and I remember she seemed happy, in love. We went into our rooms, I went to sleep, and when I woke up, she was gone. That's it. I think so, yes. But she was very careful about keeping his identity a secret, even from me. Because our father had plans to marry her off, eventually, and even a rumor about her attachment to some mystery man might have ruined those plans. That doesn't surprise me. To him, it was like a prize cow wandering off from its path. He's upset, of course, but he says he's too busy with the election to help look for her. So he's letting Horatius do the heavy lifting. Some good that's done. I don't know, but it's been 3 weeks since she disappeared, and he hasn't come forward. That might speak to a guilty conscience. All I know is, whoever he is, he's still here in the city. Why? Because I'm on this couch and not pacing about the villa, wasting energy. I hope you're not insinuating I'm somehow pleased with her disappearance. エスペランザ一人返したもののウォーキングのカバーによって落ちます。 Oh, you're awful. Get out of my villa and never speak to me again. すごいですね。警戒していてもあれは難しいですよね。Do I need to ask Horatius to escort you out? ダマンキャはバイラウンド毎回いい配置は取ってるのにナインバディに、先ほどのクロスの形をダブルキル取られたり、今のラウンドはファーストブラッドをブレードストームで取られたり、ああいったプレーが多発するといざエンジンかけた時にエンストを起こすんですよね。そうですね。本当こういうレギュラーですよね、困るのが。ここねめちゃくちゃ要請見て強かったんですよね。フラウラー飛んできても関係なく正面打ち勝って、で受けたとしても右側の黒コン抜けを打ってるっていう、でヘブンからの車線ブレードストームと合わせてしっかりカバー系が取れてると。テックポーズですね、ここは今確認中です。いやでも、結構本当定石、基本としているその定石の部分を徹底しているナンバーケアですが、そこにね入ってくるその異分子が本当に強烈なんですよね。こうナインバディが、やっぱジェットらしいエリアの取り方でやったりとか、視界を確保するっていうところを徹底しているので、その索敵は確かにソードナインとナイトが担当してますけれども、ナインバディのおかげで通せるところは、通せて、で通さなくていいところはナインバディがたまに見てくれる。だからこそエリアを広げて守りやすくしてくれているっていうのが現状なので、ダマンキャもなんか固まっていっても面白いのかなというふうに思ってきましたね。序盤は結構広がってからのスタートですからね、ここまで。それかもうピザ前か、あとはマーケット付近にフラッシュ入れてブリンク入れて潰しにかかるとかしないと、逆に前に出てナインバディのラインを下げないとちょっと話にならないかもしれませんね。結構かき乱されてるような状況ですよね。いや、ここまで序盤ナインバディの内回りに翻弄されている。かなり削った。Ask them. 本トイレで BB クリア。Sextus Sentius Imperiosus is my name, though magistrate is the proper way to address me. Before I wound up here, I was a decurion in the cavalry of Imperial Rome. It's a cavalry officer. I had 30. My men and I were at the Emporium in Rome as honor guard for a visiting dignitary arriving. Now the port is usually bustling, but just as our guests arrived, they were trying to escape a terrible fire. Unfortunately, the next thing I knew, I was waking up on a riverbank not far from. I went looking for my horse and discovered that I was elected 7 months ago, uncontested because of my command experience. Since then, there's been growing agitation. They're supposed to be annual,
で話し I agreed to hold it soon. Unfortunately, it just seems to have emboldened certain. しかしこれ A 展開ですよ。開始によってショートから A ですか。ただこれ寄ってみて Of course, 我慢していますね。ここでピーク。いやこれは削りました。 looks like you'll have to continue. ガーレンからナイト。ミッドからテクスチャー1人カットしたが覚えれんな新しいワンプイン4です。2人目 What were you two talking 裏を about? 取ってただここで右クリックは空を切りました。 Don't ラ play ストのキルは寄せ見て dumb. この I ラウン saw ド4 you. 人削りました Having a. What's he offering you? 動き Money? のプレー Favors? すごい良かったですね。もう What's your- 1ラウンドを取った価値のある動きでした。ほちょうど What キャッ else トでアク would ション you かか be った時に murmuring 0ポイントは about? 自分た Mark ちは my 壊して words. 0ポイント対して Malleolus 自 is 分たち going の to 壁 be に打つことでまず相手は magistrate 壊 by せ the なか end っ of た。そ the こ day. で2人が見 And えて if くれ I, る you've been trying to undermine his ジェット hard-won をまず victory. 抑えた。そこまで良かったですね。でその間に B のメインを取ることによ Then って stay out of it. Nobody ちょっと likes キャ Cap か and な Murday が foreigners interfering ア in クションを the かけたそのフェイクを全部足音も聞こえたし、 Connor, 映画によるのが聞こえたんですよ。なので全部を The もう映 name's 画に Demetrius. 引き寄せて A you ダッシュ want の to get to 構えです。 Malleolus? ちょうどそのあれですよね。Why? キッサが B ガレージ取りに行ったって言ってたところの動きですよね。あそこで窓とかにホーンとか When けたら Malleolus wins the election, はい yeah? 一緒にありま This した。 bloke, その後何もアクショ I ンせずに think it's gone on long す enough. ぐにラキアは映画に行かなきゃいけないので、もうダッシュで足 He's 音 gonna とか announce it in his セ victory. ンター抜けのキャット合流したんですよね。でもう全員が寄っちゃったんで、もうキャットを Because if I 抑えれば tell もう you 勝てるだろう。 and it gets out, いや it'll ー give あれ old man で結局 sense ホイ you. ホイできましたね、予選見てもそうですね。寄せ見ても本当に Old man 完全に said もう she's どっ got しり you と already. 待ち構える形できていましたからね。さあダムアンキアのタイムアウトが明けました。5対2。ダムアンキアもここのマップを落とせばラストチャンスクオリファイヤー敗退が決定します。積極的なエリア取りってやっぱり重要なんですね。そうですね。さあ第8ラウンドです。このラウンドダムアンキアは調整バイ、エスペランザガーディアン、アローがバンダルを買っています。ミッドホールドしています。ただピザ、マーケットからはナインバディ、ミッドにショルダービークで車線を通しています。ただミッドにはダークカバー、ミッド進行のダムアンキア、ここから A ショットへ向かうか。形は同じかこれ。今のラウンドと同じようなフェイクですかね。B フェイク A。ラキアの配置的にもそうですね。これ今も見ると B メインにプララを入れた様子が伺いました。同じアクション正 Fear 面 is B メイ proof ン削 of っ a てローキック。 degenerate mind. What now? そこまで取れたらもう楽ですよね。 I'm a legionary of the first 正 Italica. 面まだサイト中隠れている。 I act as the magistrate's right-hand man, からアローのカバー、 keeping an eye on his アローダブル daughters. キル。 Daughter, I should say. ただ体力は And the 1。 others. And making sure they're all behaving. かすりでもするだけで倒れてしまう体力で I'm す。 from Liguria, up north originally. I was doing all right for myself. 12 years into まず my は一 service. 人と Not 行きたいところ anymore. だったですが、 My commander ソー sent ドを me 抑 to えました。 deliver a message to なんです Ram. り While I was there, that's when the crowd started flooding through the street. Then some Genetricum fugitive tried to take advantage of the chaos and コン pinch トラ my がクリ penny. ア。残ったヘブンした消去法でした。ラス Down トの to キルはナイン blacked バディ out です。 and woke up near here. K1 e スポーツこれで6本目、6対2 Ah, です。 don't be. As Seneca the Younger こ said, こまで見ていると That's 昨 sad. 日とは別次元のチームに見えますね。生まれ変わっていますね。うんやはり初戦で硬かっ he's た one の of the かとい better うところ commanders が、 I've ever had. その That's for 公 sure. 式 Goods 戦 treat の your 雰囲気 inferior に as you would この wish your 選手に飲み込 superior. まれてい Can't た ask for の much かも more. しれませんね。可能性はありますし、 I don't see why not. ダムアンキアの方が戦いやすいのか、相性の問題もあるのか。なんかリアクションがだんだん減ってきた気がしますね。ダムアンキアも攻め側で、その守り側のアクションに関してその言うと結構策的なアビリティ放たれてるんですけど、はい。ここにじゃあ何か返して取りに行こうという姿勢がだんだんなくなっているような気がしていて、位置を変えましたね、エスペランザ。センターのラインバディ警戒ですかね。彼圧をかけて、ナインバディはピークしてテールウィンドで下がっていきます。ここまではいいでしょう。狙い
通りですが、サイト中のソードライン、見たか。ここもドアボールとも破壊していった。 Well, as I always say, ディフェンダーサイドから it's kind of like a 警戒して divine いま version した by が、 threatening to 打 execute ち one in 勝 10 ったの men. はライト。 If you knew you could be executed because your Why only change chance of Nine saving body yourself, が it's 通して brutal, of course, but effective. XC はダウンしているので確定キル入りました。 1V4 です。 War crime. スパイクは Isn't リー that メインドロップ。 contradiction in terms? As Cicero said, 出るんすね。出るんすね。seems that way. 僕抜け。出るんすね。 If you like. なんでですか。まあ確かに Not that it's any KO of の your ヌルコマンドの波及のシーンを見れば、ここに See, 敵がいる Domitius って has been 狙 going いや around すいとは town, 思うんです shoring が up votes for Malio. The man's a わざわ savage. ざ出るのはちょっ But と he's a gladiator. 本当嫌でしょう So ね。なん people か fear and なん respect でそこで出 him るのっていう。 Sentius knows about it, of course. This 警 place 戒 will は be もちろ different んし with てい that たと slip. 思うんですが、それが多分今たまたま見れただけで I appreciate the 他の thought. エリアでいっぱい起きてるんですよね。なるほど。日常茶飯事なことなのかもしれないですね。それがもう本当に通常 A new 営業 place みたい to な travel, and my best to こ watch こまで over の you. 大差になっているんでしょう。何ですか。めんどくせえな。 I'm quite sure it's the work of the gods. We asked for blessing, but here I find myself Would こ you れが like to 本来 hear? の姿なのか。 I suppose K1 e so. スポーツ。 Jupiter and Mount Mercury the put positionも譲ら everyone ないですよね。 turned them away, and then some say the moral. But I like to think すごいせいだ。すごいで a すね cynic.。こ See you こ。 again. キャラの名前を覚え Keeping an eye on things. ですかね。ドア閉じたのこれ実はK1 e スポーツだけですよ。そうですね。足が見えた瞬間、オーディみたいにバババババって。なんか別にやらんでいキルいかな。まあキル取れたらまあ大きいですからね。あら。さあここが0ポイント。A ショットのナイトを捕まえました。配置はそんな凝ってもないんですよね。最初のアクション見てちょっとリポジショニングするという。いつもと違うのはオーディを持っているのは寄せ見てということです。簡単なセットアップですよ。さあブラインドです。入ってきた正面。